uThixo akavuni apho angatyalanga khona. Okwesithathu bendothi uxolo luyenziwa aluthethwa. Sidibana apha ke ngapha ngasekunene uxhonywe ibhata okanye isihange okanye isikrelemnqa. Ngapha ngasekhohlo uxhonywe esinye isihange okanye isikrelemnqa. Phakathi naphakathi umiswe umnqamlezo kaYesu. uYesu is at the center. Akwaba ke besinobeka uYesu at the center. Mbongo thina singamampondomise. Singena phi ekufeni komJuda ebulwanga ngamanye amaJuda. Mandigqithe nje kule ndawo. Ithi ke iBhayibhile xa imchaza uYesu ithi nguAdam wesibini. Ndicela ke ukwenza i-comparison kaAdam wokuqala noAdam wesibini. Ngoba thina singena phi? Singena phi thina? Singena phi ekubulweni komJuda ngamanye amaJuda. uAdam wokuqala akanayo utata biological. Wadalwa nguThixo embumba ngothuli lomhlaba. uAdam wesibini uYesu akanaye utata biological. Ithi iBhayibhile uMaria wakhawulwa ngomoya oyingcwele. noJoseph wethuka sele kusithiwa lo muntu uzomthatha ukhulelwe. Xa isithi uyamala lathi izulu suba nexhala Joseph. Eso sisu siyaziwe emazulwini. Mandiyiqualifye le nto una 12 years babuye epasikeni uMaria. Xa sebegoduka badiscoverishile umntana ona 12 years akekho. Bajike babheke eJerusalem. Xa befika eJerusalem bamfumane efundisa abafundisi phaya ena 12 years. Bathi kuye ke umamakho notatakho bebekufuna. Athi ke na anindazi na into yoba ndifanele uba ndisemicimbini kaBaba. So ke Jesus does not have a biological father. noAdam wokuqala ke akanaye utata ngokwenyama. Okwesibini uAdam wokuqala walingwa. uAdam wokuqala xa kufika inyoka badla emthini. Kodwa uthi iBhayibhile umthi lo wawunqweneleka emahlweni kaAdam noEve. Asilingwa nguThixo, silingwa zinkanuko zethu. Wawa esonweni uAdam wokuqala. Wawephula umthetho kaThixo baze ningadli. Okwesibini uAdam uYesu. Emveni kweentsuku eziyi-40 nobusuku obuyi-40 ezilukudla, ithi iBhayibhile yam walamba uYesu. Wafika inyoka yakudala uSathana umtyholi. Wathi kuye ukubungunyana kaThixo jika la matye abezizonka. Wathi uYesu kubhaliwe akungasonka sodwa umntana ophila ngaso unokuphilana ngamazwi aphuma kuThixo. So ke uAdam wesibini walingwa ngenxa zonke kodwa zange one. uAdam wokuqala unkosikazi wakhe wabunjwa ephuma ezimbanjeni. uThixo umbuyisela ubuthongo obukhulu. Waxa ibumba unkosikazi. Wathatha kubambo lukaAdam wenza uEve. Yile nto xa ivuka uAdam esithi this is the bone of my bones. Eli lithambo lamathambo am. uYesu njengoAdam wesibini
Bazalwane bam, asemane amanxeba, 1 kwelinye unyawo, 1 kwelinye unyawo, 1 esandleni, 1 esandleni. Uba ke uzoba nguAdam wesibini, kuzofuneka bafumane nalinxeba ukwenzela into yokuba naye abe naye umakoti okanye unkosikazi. Izoba ke linxeba ke elo elizohlala. Okokugqibela, uAdam wokuqala weza nokufa. Okokugqibela, uAdam wesibini weza nobomi. Isela alizanga lingazelanga iagenda enye. Isela lizokuba libulale lithabalalise. Ke mna ndizile ukuze babe nobomi ke ngokugqithisileyo. So uYesu njengoAdam wesibini wasizisele ke ubomi obungunaphakade. Singenaphi kule nto yokubulawa komJuda ngamanye amaJuda, thina singamampondomise? Xa unobeka amampondomise esikalini, ubeke zonke izizwe esikalini, ubeke ihlabathi lonke esikalini, uthathe iingilosi oGabriel uzibeke esikalini, ngapha ubeke uYesu, uzofika isikalini ngapha sisithi 1. Ngapha asinofundeka because amanani azoba maninzi. Ndithetha ukuthini? Ixabiso likaYesu lungaphezulu komntu nengilosi. uYesu ngunyana kaThixo, ungumntu opheleleyo, unobuthixo obupheleleyo. So ke siyangena ekufeni kwakhe kuba lo owabethelelwayo igazi lakhe lingaphezulu kwexabiso lomntu naphezu kwexabiso lengilosi. Bendithe ke lowo uxolele kakhulu, uthanda kakhulu. Zezi points zi-3 mongameli. Kunabantu ababini, Mama Boys, ababekweleta imali kumatshonisa, ndabona babexakekile. Omnye wakweleta i-2,000 yazala yayi-4,000. Omnye wakweleta i-25,000 yazala yayi-50,000. Umatshonisa ke kudala abafani nangoku, kuthiwa ngoku bathatha i-ID namakhadi kodwa bazobanjwa. Kodwa umatshonisa wakudala wayekhohlakele kakhulu. Wayekwazi xa izibhatala ungakwazi umbhatala, afika angene esibayeni azithathele imfuyo. Maxa wambi athi ndiyayithatha nale ntombi yakho, ndizibhatala ngayo. Maxa wambi athi umatshonisa ndizibhatala ngonkosikazi wakho. So ke xa kuthiwa uowisha umatshonisa fanele uba ubuthongo awulali buthongo. Bavele ngelishwa la madoda amabini axa ethe koneni athi gqi ngomatshonisa. Wathi umatshonisa ke ndicela imali yam. Wathi lo we-4,000 andinayo, ndiyaxolisa. Wathi wena uthini? Wathi nalo wesibini nam we-50,000 andinayo, ndiyaxolisa. Wathi umatshonisa okay, yazi uba sidibana nje mntanam, ndisuka kwigrade yomntanam ilasibhoni yam, intliziyo yam yonwabile, ndiyanixolela noba nindibhatalanga. Nanku kumbuzo, ngumphi umntu ongamthanda kakhulu umatshonisa? Ngulo xolele kancinci noba ngulo xolele kakhulu? Lowo ke uxolele kakhulu uthanda kakhulu. uSathana wayeyingilosi ehlala ezulwini, eyayithi xa icula kuthule zonke iingilosi uThixo ave kamnandi. Kodwa wona kakanye ndimbonile uSathane siwe ezulwini njengombane othi emhlabeni, wadisqualify ezulwini. Kodwa thina sona imihla ngemihla, kodwa uThixo wamane esixolela kuba lowo uxolelwe kakhulu uthanda kakhulu. Bendiqala nimthanda uThixo ngenhliziyo yami yonke, ngomphefumlo wenu wonke, ngengqondo yenu yonke. Kuba izono zenu zininzi kodwa uThixo esixolela. Bawo baxolele ngoba abayazi into abayenzayo. Bawo baxolele ngoba abayazi into abayenzayo. uThixo mbongo akavuni apho angatyalanga khona. Senzokhwelela bethu. Ukhona lo mntu unabantu abasebenza kwakhe bathathu.
athi kubo ndiya elivini for 6 months ndifuna ke ndithorishe ilizwe laphesheya. Abize ke umsebenzi wokuqala amnike i-500 abize umsebenzi wesibini amnike zi-300 abize umsebenzi wesithathu amnike i-100 ahambe ke athathe iflight abheke phesheya. Ngelingeli abuye, xa ibuyayo athi uThixo akavuni apha angatyalanga khona. Xa ibuyayo athi zicaka zam ndenze njani? Athi lo beshiywe ne-5,000 ne-500 athi jonga master, ndibuya nayo seyi-5,000 ndendenza ingeniso. Athi well done. Athi lo wesibini ndibuya nayo seyi-3,000 ndendenza ingeniso. Athi well done. Athi lo wesithathu ndiyakwazi ukhohlakele wena, ndivele ndayithatha ndayigcina, nantsi la R100 kundinika yona. UThixo bazalwane akavuni apho angatyalanga khona. Xolela ngoba nawe uxolelwe. Ndike ndibeva abantu esithi umolokazana, indodakazi yam andivani naye, ndithi ndisangene ndibe ndiphuma umazala kwaze kwathi xolela ngoba nawe uxolelwe. And uThixo ke kwinature yakhe akavuni apho angatyalanga khona. Akanosibonisa uxolo kanti akafuni silipractice uxolo. Uxolo ke luyenziwa aluthethwa. Ithi iBhayibhile, nangoku mfundisi wam noba ungakuhlalela le rhamente uthi kuni oomama nixabana ngantoni ungaswa kuxoxa. Uthi madodana nixabana ngantoni ungaswa kuxoxa. Uthi zintombi zigildazi nixabana ngantoni kungaswa kuxoxa. Uxolo aluthethwa luyenziwa. Ndimthande umsindisi wam kuba wenzela uxolo phakathi kwam noThixo wam. Yibani ngabenzi boxolo. You are called to be peacemakers. Yibani ngabenzi boxolo. Yibani ngabenzi boxolo. Uyabona ke mbongo, you can only offer what you have. You can only offer what we have. You can only offer what you have. That xa ungena hotele kusithiwa coffee, tea, juice is because banayo le nto abakofarisha yona. You can only offer what you have. So ke uba unalo uxolo uzosiqalela ngo-86 umke apho uthi eyona nto endicaphukisa ngamandla yayingu-92. Ubone into yoba kungatshona ilanga. Xolela ngoba nawe uxolele. Okokugqibela ke mongameli, mandize ke kule ndawo bawo baxolele ngoba abayazi into abayenzayo. Ndicela ke uconclude abazalwane ngelithi apha uYesu uyathandaza. Uyathandaza apha uYesu. Uthandaza because kukhona into enzekileyo. Uthe uPilato, Matthew 27, u-24, verse 24 no-25. Uthe uPilato akubona ukuba akancedi lutho, ebona ukuba sisuke sangakumbi isiphithiphithi, wathabatha amanzi wahlamba izandla phambi kwezihlwele esithi, andinatyala egazini lalo mntu ulilungisa, ziboneleni nina. Verse 25, baphendula bonke bathi, igazi lakhe malibe phezu kwethu naphezu kwabantwana bethu. Ngamanye amazwi aba bantu bazithathela isiqalekiso. Andazi noba niyasazi isiqalekiso. Uzeka mbunkosikazi, uzeka mbunkosikazi, uzeka mbunkosikazi, uzeka mbunyeni. Ungalast. Andazi noba niyasazi isiqalekiso. Kodwa xa unesiqalekiso ulast. So ke aba bantu bazilandela isiqalekiso. Now uYesu ke xa ifika eCalvary ufika athi, let me deliver aba bantu kwesi siqalekiso. Bawo ndicela ungabi sayikhumbula le nto abayenzileyo imbi ingaka.
ubasusa kwisiqalekiso. Hamba nam for a moment. If bebenoma abantu babesithi uYesu makabethelele emnqamlezweni athi uThixo kubo bekutheni ningandikhonzi emhlabeni bebezothi aba bantu it was because sasephansi kwesiqalekiso. Athi ke ngoku okay ndiyaliva. Now that uYesu enithandazele wanixelela uxolo ndanixolela bekutheni ningandikhonzi nisesemhlabeni aphele emqaleni bangabi nakuthetha. So ke bazalwane apha uYesu ukhulula abantu abebephansi kwesiqalekiso. Uthi bawo baxolele. Masifunde lento. uYesu uthandazela iintshaba zakhe. uYesu uthandazela abantu bebemtshicela bemthufela. Ndicela ke ukwenza le plea ndizohlala phansi. Let us intercede for each other. Masithandazane. How to revive the church? Mayiqale xa ube nee-prayer meetings. And those prayer meetings, the agenda inye, prayer. Prayer. Of course, prayer informs scripture. Let us pray for each other, for our brethren, our colleagues and friends. Utheni le nto majeke usithi masithandazalaneni. It is because that which you pray for, you will never harm, you will never destroy, you will never damage, you will never gossip about, you will never character assassinate. You will treat it with respect and dignity. Saqala mbongo ukungena emanyanweni sithandazelane bhuti. Andikwazi ukuthetha kakubi ngawe. Andikwazi ukulenyelisa igama lakho. Because ndiyathandaza ngawe, nawe uyathandaza ngami. Eyona nto ezosenziwa sivuselelele cawe inye kuba sibe nee-prayer meetings. Because apha uYesu uthandazela abantu abangamfuniyo. Let us pray for each other. Bawo Baxolele.